skriver chylniczy siogryce od hauskaniel. Ham je klechige maar skriver je shara hakam. Ham je janif shara son en gul akam shelton. Hoe zou is je gomse? Hoe boeig die vliegen naar Hanse Gei. Hoe doel gachla. Hoe milisch die chocolate, agus bla maar cup of tea. Stud carriage fat beher a hakam. Dat som je jutse og nidu, dat som je gomse. Har du gare hos olje i sjogrin. Stund mer fast jag som tur. Granny, adieu like a mole.